A me prima del mondiale nessuno mi calcolava proprio. Poi dopo che abbiamo vinto, che io ho fatto tutti quei gol, la gente quando mi incontrava per strada diceva 'Coppa man grosso, si gruoss. Amma vinciuto 'o mondiale? E forse stevo durmenno, nun m'arricordo. Ma te credi quando pigliavo 'o pallone e ne facevo capì niente mezzo campo? E dammi 'o pallone! E se dammi 'o pallone, ci dicevi a chi li guagliunesta mezzo campo. Eh, e niente. Quando quello disponeva una coppa a mano, un me ne già con netta, ma che sembra tutto cattuso. Oh, frate, io ci chiappate chi Luca Patone in pietto in culo la mamma. A da muto calcio a balilla. Io sono abituato che quando gioco pallone a gestire i meglio morti. Ma se no che sfizi ci stanno, eh, usci. La menzalanuta mezzo campo sti quattro fatiante, un me ne gillanella sti francesi sti tedeschi sono capi già gente. A gente ancora da capire che io non faccio solo calciatore. Io sono un cantante dei Black Eyed Peas, quelli che cantano quella canzone, quella che fa Feeling and tonight gonna be all feeling. Io ho fatto un partitone, ho fatto un grande mondiale. Solo una volta ho fatto una grande crezza col mister perché dopo un sacco di sbagli lui ha fatto Ya qui, ya qui, ya quinta figura di merda che fai? Dopo il mondiale la gente per strada mi dice Buffon, tu parli proprio palla, ma io ho capito che loro intendono che io sono bravo portiere. Sì, perché io paro un sacco di palloni, io ho capito. L'unica cosa che mi dispiace è che con tutti i soldi che mi ho buscato non mi ho stipato un euro per mi mettere la macchinetta a mucca. Io ho già sentito bordello a via fuori, ma ho pure affacciato, ma non ho capito che non mi vinciuto.